हेलो हेलो सबैजनालाई नमस्कार। नेपाली VI टेक च्यानल हेर्दै हुनुहुन्छ यतिखेर र आजको यस लाइभ स्ट्रिममा म डक रेसिङ यो नयाँ गेम आएको छ क्वेन्टिन्स प्ले रुममा 2020 मै रिलिज भएको गेम हो र निकै इन्ट्रेस्टिङ गेम छ। सुरुमा सिक्नको लागि हल्का गाह्रो हुन्छ तर सिकिसकेपछि अन्य गेमहरूभन्दा एकदम इन्ट्रेस्टिङ गेम छ। यो 1000 माइल्स भन्दा पनि इन्ट्रेस्टिङ गेम रहेको छ। यसको बारेमा म चर्चा गर्नेछु, कसरी खेल्न सकिन्छ र के कुरामा ध्यान दिनुपर्छ यसको बारेमा म कुरा गर्नेछु। यो लाइभ स्ट्रिमलाई अन्तिमसम्म हेर्दै गर्नुहोला अनि कुनै प्रश्न भए कमेन्ट सेक्सनमा राख्न सक्नुहुन्छ, म त्यसको उत्तर दिइहाल्नेछु। सबैभन्दा पहिला यो लाइभ स्ट्रिमिङलाई म सेयर गर्छु। त्यतिन्जेलसम्मको लागि एन्जोय दिस म्युजिक। ओके, वेलकम ब्याक अगेन। अनि अब हामी लाइभ यो गेम सुरु गर्दैछौँ। यो गेम खेल्नको लागि दुई तरिकाले खेल्न सक्नुहुन्छ। यदि तपाईँहरू एन्ड्रोइडमा हुनुहुन्छ भने qcsalon.net को वेबसाइटबाट वेब पोर्टलबाट खेल्न सक्नुहुन्छ। वेब क्लाइन्ट रहेको छ एन्ड्रोइड, iOS लगायत अन्य अपरेटिङ सिस्टमको लागि, र विन्डोजबाट हो भने डाउनलोड गर्न सक्नुहुन्छ। यसको विन्डोज क्लाइन्ट क्वेन्टिन्स प्ले रुमको क्लाइन्ट, र त्यसलाई इन्स्टल गरेर इजिली खेल्न सक्नुहुन्छ आफ्नो डिभाइसबाट। यो प्ले रुममा भएका अन्य कुनै गेमहरू पनि। र ढिला नगरी सुरु गरौँ। पहिला म देखाउँछु यहाँ वेबसाइटको हल्का ओभरभ्यू। अराउन्ड qcsalon.net रहेको छ यो वेबसाइटको एड्रेस, qcsalon.net। र यहाँ आइसकेपछि तपाईँले एउटा अकाउन्ट क्रिएट गर्नुपर्ने हुन्छ। अकाउन्ट क्रिएट गरेपछि भेरिफिकेसन इमेल आउँछ। कुनै बेला तपाईँको स्प्याम फोल्डरमा पनि हुन्छ इमेल एड्रेस, त्यसैले त्यसलाई चेक गरेर त्यहाँ भएको भेरिफिकेसन लिङ्कमा क्लिक गरिसकेपछि अकाउन्ट भेरिफाई हुन्छ र त्यसपछि यहाँका कुनै पनि गेमहरू खेल्न सक्नुहुन्छ। र यहाँबाट तपाईँले वेब क्लाइन्टको लागि वेब क्लाइन्ट अथवा विन्डोज क्लाइन्टलाई डाउनलोड गर्न पनि सक्नुहुन्छ। यो लिङ्कमा क्लिक गरेर
र यसको लिङ्क म डिस्क्रिप्सन बक्समा पनि राखिदिनेछु, त्यहाँबाट पनि तपाईँहरूले इजिली गएर वेब क्लाइन्ट डाउनलोड गर्न सक्नुहुन्छ अथवा त्यहाँ अकाउन्ट क्रिएट गरेर खेल्न सक्नुहुन्छ। Not checked. Full queue. QuentinC's Gameroom 17. र QuentinC Gameroom लाई लन्च गरौँ। Ops 29 HT QuentinC game. QuentinC. Welcome to the clear. Join it. Create a new table. Choose a 1 D dominoes. D duck racing. Create a new table. You have joined the table. Wait for players to join. Then press enter to start. र टेबल क्रिएट गरिसके मैले अब यसलाई सिम्पली प्राइभेट गर्छु ताकि कुनै डिस्टर्बेन्स नहोस्। र कुनै पनि क्वेसन छ अथवा अडियो अथवा भिडियो यो लाइभ स्ट्रिमिङमा कुनै पनि प्रब्लम छ भने सिम्पली कमेन्ट गर्नु होला ताकि मैले त्यसलाई इम्प्रुभ गर्न सकौँ। र सिम्पली म बटसँग खेल्छु यो गेम डेमोन्स्ट्रेसनको लागि। बट एड गर्नको लागि बी प्रेस गर्यो भने बट एड हुन्छ। र एउटा बट एड भयो। पहिला रिमुभ This game is played with 2 to 10 players. र यो गेम चाहिँ 2 देखि 10 प्लेयरको बीचमा खेल्न सकिने गेम हो। 2 देखि 10 प्लेयरको बीचमा यो गेम खेल्न सकिन्छ र त्यसैगरी यो टिम गेम हुँदैन, सिंगल गेम हुन्छ। जस्तो 1000 माइल्समा टिम बनाएर खेल्न सकिन्छ। यसमा चाहिँ टिम बनाउन सकिँदैन, इन्डिभिजुअल गेम हो यो। जस्तो फार्कल जस्तो गेम छ त्यस्तै नै प्याटर्नले हुन्छ। भनेको सेम एज एन फार्कल भनेको होइन कि इन्डिभिजुअली चाहिँ त्यसरी खेल्न मिल्ने गेम हो। टिम गेम चाहिँ यसमा हुँदैन। सिम्पली मैले एड गरेँ। र यहाँ बोर्ड चुज गर्न भन्छ। अहिलेको लागि पिसफुल पन्ड भन्ने मात्र बोर्ड रहेको छ हामीसँग। र यहाँ थिङ्किङ टाइम चुज गर्न भन्यो। भनेको यसमा विभिन्न यो गेम खेल्दाखेरि क्विज क्वेसनहरू पनि आउँछन् ताकि तपाईँको फेदर्सहरू इन्क्रिज होस्। र यो फेदर भनेको के हो यसको बारेमा म पछि भन्नेछु। यसलाई 20 सेकेन्डमै राखौँ। क्विज क्वेसनको एन्सर दिनको लागि टाइम लिमिटेसन। र यहाँ ल्याप्स चुज गर्न भनेको छ 3 ल्याप्स हो मिनिमम, 10 ल्याप्स हो म्याक्सिमम। र ल्याप्स भनेको चाहिँ के हो भने जस्तो एक्जाम्पल लिउ हामी कार रेसिङमा के हुन्छ विभिन्न किसिमको ल्यापहरू कम्प्लिट गर्नुपर्ने हुन्छ, फर्स्ट सेकेन्ड थर्ड। जस्तो तपाईँले अडियो मोटो च्याम्पियनसिप अथवा अन्य कार रेसिङ खेल्नुभएको छ भने थाहा पाउन सक्नुहुन्छ। 3वटा ल्याप 3, 4, 5 त्यस्तै ल्याप हुन्छ। र त्यो सबै ल्याप कम्प्लिट गरेर अन्तिममा जो फाइनल टचमा पुग्छ, टच लाइनमा, त्यो मान्छेले चाहिँ रेस जित्छ। र यो गेम पनि त्यही नै हो। सिम्पली कार रेसिङको ठाउँमा हामी डक अर्थात् हाँसलाई चाहिँ कुदाउनेछौँ यहाँ। र 3 ल्याप्सलाई चुज गरौँ। It's Computer Minator's turn. Computer Minator uses a card Tiny Help on Krantikari. Computer Minator steals you 2 feathers. You advance 1 squares. Square number 1. On the line, so close and so far away, you get 1 feathers. Computer Minator throws the die. 3. Computer Minator flies over square forest edge. Take 1 feathers. Computer Minator gets 1 feathers. Computer Minator Impulsion. र यहाँ 3वटा कार्ड छ हामीसँग अहिले। डीबाट त्यो कार्ड के को लागि युज हुन्छ त्यसको बारेमा डिस्क्रिप्सन पाउन सकिन्छ। जस्तो इम्पल्सन भन्ने कार्डले चाहिँ एडभान्स 2 स्क्वायर्स अनि यसको कस्ट चाहिँ 3 फेदर्स रहेको छ। र यो चाहिँ आफू लगायत अपोनेन्ट
सँग पनि खेल्न सकिन्छ अपोनेन्टलाई पनि 2 स्टेप अगाडि बढाउन सकिन्छ यो कार्ड युज गरेर अथवा हामी आफै पनि अगाडि बढ्न सक्छौं यो कार्ड युज गरेर यसले चाहिँ सिम्पली तपाईलाई हामीलाई 2 स्क्वायर अगाडि बढाउने काम गर्छ यो च्यालेन्ज कार्डको काम चाहिँ च्यालेन्ज अर्को प्लेयरलाई च्यालेन्ज गर्ने हो विभिन्न च्यालेन्जहरु गर्न मिल्छ जस्तो रक पेपर सिजर अनि एलिमेन्ट च्यालेन्ज त्यो भनेको चाहिँ जस्तो विभिन्न एलिमेन्टहरु हुन्छ अर्थ वाटर फायर जस्ता एलिमेन्टहरु हुन्छन् ती एलिमेन्टहरु चाहिँ चुज गर्नुपर्ने हुन्छ र कसले केलाई खाने भन्ने हुन्छ लाइक रक पेपर सिजर भन्न बुझ्न सकिन्छ हामीले सिम्पली म डाई थ्रो गर्छु यहाँ डाइसलाई रोल गर्दा जति नम्बर आउँछ त्यति स्टेप चाहिँ हामी अगाडि बढ्छौं स्टेपलाई चाहिँ यो गेममा स्क्वायर भनिन्छ हामी 30 स्क्वायरको हुन्छ एउटा ल्याप You fly over square forest edge. Take 1 feathers. You get 1 feathers. You advance 2 squares. Square number 3. Pawn front. You are impatient. Metal. र यहाँ हामी बट र म बीचमा च्यालेन्ज भयो किनभने बट पनि त्यही प्लेसमा थियो र म पनि त्यही प्लेसमा गएको भएर च्यालेन्ज आएको छ एलिमेन्ट च्यालेन्ज सिम्पली म metal. चुज गर्छु Krantikari chose metal. Computer Minator chose fire. Fire makes metal to melt. Computer Minator steals you 3 feathers. It's Computer Minator's turn. Computer Minator throws the die. 3. Computer Minator advances 3 squares. Square number 6. Pawn up. र यो जुन बटले छ मेरो अपोनेन्टले चाहिँ मेरो 3 वटा फेदर लियो किनभने फायरले मेटललाई मेल्ट गर्ने भएकोले आगोले जुन आइरन हुन्छ त्यसलाई मेल्ट गर्छ त्यसैले मैले चाहिँ हारे त्यो च्यालेन्जमा Impulsion. Challenge. You use a card challenge on Computer Minator. Bury die. Krantikari and Computer Minator meet in dice duel. Fight your opponent by throwing the die. Computer Minator throws the die. 6. Well Entertainment Nepal. Hi. र वेल एन्टरटेनमेन्ट नेपालले हाई भन्नुभएको छ हाई वेल एन्टरटेनमेन्ट नेपाल Throw the die. यो च्यालेन्ज अर्को च्यालेन्ज पनि हुन्छ यसमा डाइस थ्रो गर्ने जसले चाहिँ डाइसलाई रोल गरेर धेरै नम्बर पाउँछ त्यति फेदर चाहिँ त्यो व्यक्तिले आफ्नो अपोनेन्टबाट खोज्न पाउँछ मेरो 2 मात्र दैट मिन्स 4 वटा फेदर मैले लुज गरे You throw the die. 5. You advance 5 squares. Square number 8. Shady water. Something seems to be lurking around underneath. You lose 1 feathers. It's Computer Minator's turn. Computer Minator drops a card weighted water on square pawn south. Computer Minator throws the die. 3. Computer Minator advances 3 squares. Square number 9. Read path. It's your turn. Throw the die. र विभिन्न स्क्वायरमा चाहिँ विभिन्न डिफिकल्टीहरू पनि हुन्छ जस्तो कुनैमा हाम्रो टर्नहरू स्किप हुन्छ कुनै बेला हामी खेल्न पाउँदैनौं 1-2 चोटी अथवा कुनैमा चाहिँ हामीले आफ्नो फेदर लुज गर्छौं फेदर भनेको जस्तो चराहरूको जुन ढाकेको हुन्छ प्वाखहरू त्यसलाई बुझ्न सकिन्छ किनभने हामी डकलाई यहाँ चलाउँदै छौं र आफ्नो फेदर चाहिँ बचाएर राख्नुपर्छ 0 फेदर भयो भने चाहिँ सम्राट केसी हेलो ओके सम्राट केसीले हेलो भन्नुभएको छ हेलो सम्राट ब्रो फेदरको कुरा गर्दै थिए मैले र 0 फेदर भयो भने चाहिँ हामी फ्रोजन हुन्छौं किनभने हाम्रो बडी ढाक्ने चाहिँ केही पनि हुँदैन दैट मिन्स हामीले फ्रोजन भएर 3-4 वटा टर्नहरू स्किप गर्नुपर्ने हुन्छ यो विस्तारै म देखाउँदै जानेछु You throw the die. 3. You advance 3 squares. Square number 11. Water lilies. Smells are incredibly fascinating. Skip 1 turn. It's Computer Minator's. Throw the die. Ops 25.0. Ops 20.
Throw the die. Buried die. Impulsion. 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 Lucky History of red only. Maharjan. Multi-line Hey. mode plus 8. Menu list. Impulsion. र Impulsion. जुन अहिले मैले हाम्रो चाहिँ टर्न स्किप भयो किनभने हामी Manage dot one as 11 स्क्वायर नम्बर 11 मा पुगेको थियौँ त्यसमा चाहिँ टर्न स्किप हुने ट्र्याप थियो impulsion. Bear. Throw the die. You throw the die. 1. You advance 1 squares. Square number 13. Warm water. What a wonderful bath. Draw 1 card. Small die. Throw the die. Small die. It's your turn. Buried die. Small die. D. Play with a die 4 during 3 turns. Cost 5 feathers. Playable against a buried die. D. Play with a die 4 during 3 turns. Cost 3 impulsion. D. Advance 2 squares. Cost 3 feathers. Playable on yourself or against another र आफ्नो र अपोनेन्टको कन्डिसन थाहा पाउनको लागि चाहिँ एस प्रेस गर्न सकिन्छ Computer Minator 24 feathers. Square 19/30. Lap 1/3. 1 cards in hand. Krantikari 7 feathers. Square 13/30. Lap 1/3. 3 cards in hand. C. 7 feathers. सी प्रेस गरेर आफ्नो फेदर कति छ लगायतका आफ्नो डिटेलको बारेमा थाहा पाउन सकिन्छ Impulsion. इम्पल्सन Select युज the गरौँ Computer Minator. Impulsion. You use a card impulsion on Computer Minator. Computer Minator advances 2 squares. Square number 21. Water lily. Samrat Skip 1 turn. KC. Buried die. Ramrosa. Buried die. Small die. ओके सम्राट केसीले राम्रो छ भन्नुभएको छ ओके कुनै पनि प्रब्लम छ भने सिम्पली राख्नु होला कमेन्ट बक्समा Throw the die. You throw the die. 6. You advance 6 squares. Square number 19. Vegetal shelter. No need of an umbrella under these tall plants. You get 1 feathers. Skip 1 turns. It's Computer Minator's turn. Throw the small die. Buried die. Buried die. Buried die. Computer Minator uses a card rub on Krantikari. Computer Minator steals you 1 card. Small die. Computer Minator throws the die. 4. Computer Minator advances 4 squares. Square number 25. Right bank. Draw 1 card. It's your turn. Small die. र अर्को सर्टकटको कुरा गरौँ अब भी सर्टकट रहेको छ यसबाट चाहिँ हाम्रो अगाडि अथवा विभिन्न स्क्वायरहरूमा के डिफिकल्ट छ अथवा आफ्नो अपोनेन्ट कुन स्क्वायरमा बसिरहेको छ त्यो कुराहरू थाहा पाउन सकिन्छ 19 मा चाहिँ कुनै पनि डिफिकल्टी छैन एउटा क्वेसन आउँछ हामीलाई क्विज क्वेसन र्यान्डम क्याटेगोरीबाट 21 मा वाटर लिली छ द्याट मिन्स हामीले एउटा टर्न स्किप गर्नुपर्ने हुन्छ 22 मा एउटा कार्ड ड्र गर्न सकिन्छ त्यहाँ हामी पुग्यौँ भने र दाहिने थ्रो गरौँ You advance 3 squares. Square number 22. North pond. Draw 1 card. Small die. Hand switch. Computer Minator drops a card tar stain on square right bank. Computer Minator throws the die. 2. Computer Minator advances 2 squares. Square number 27. Sandbox. Everyone pass his hand to his neighbor. Throw the die. It's your turn. र यो भी मार्फत नै तपाईले हामीले थाहा पाउन सक्छौँ कतै अपोनेन्ट अथवा कुनै कार्डहरू ड्रप भएको छ कि छैन भनेर 24, 26, 25. Right bank. Draw 1 card. Tar stain. र टार स्टेन भन्ने कार्ड यहाँ ड्रप भएको रहेछ Throw the die. Throw the buried die. Buried die. Buried. Throw the die. Throw the die. You throw the die. 4. You advance 4 squares. Square number 26. Resupply. Buried pitch. Throw the die. Computer Minator throws the die. 5. Computer Minator advances 5 squares. Square number 2. Forest edge. Computer Minator gets 3 feathers. It's your turn. Quentin small die. Throw the die. Small die. Throw the die. You throw the die. 3. You advance 3 squares. Square number 29. Put small die of the fear. It's Computer Minator's turn. Computer Minator uses a card soporific pill on Krantikari. Skip 3 turns. Blind Diva Princess has just entered the clear room. Computer Minator throws the die. 4. Computer Minator advances 4 squares. Square number. र अपोनेन्टले मलाई एउटा कार्ड युज गरेर त्यो कार्डले चाहिँ मेरो 3 वटा टर्न स्किप हुने भयो अब It's Computer Minator's turn. 3. 200. Die of the fear. Computer Minator advances 1 squares. Square number 5.
Diving board. Computer Minator gets 1 feathers. Draw 1 cards. It's your turn. Your turn is skipped. It's Computer Minator's turn. Computer Minator drops a card buried die on square diving board. Computer Minator throws the die. 3. Computer Minator advances 3 squares. Square number 8. Shady water. Computer Minator loses 1 feathers. It's your turn. Your turn is skipped. It's Computer Minator's turn. Computer Minator throws the die. 2. Computer Minator advances 2 squares. Square number 10. In the pond. It's your turn. QuentinC small die. र बल्ल हाम्रो टर्न Die आयो of the field. Absence. तीनवटा Mine. Throw the die. My absence. तीनचोटि स्किप भइसकेपछि C. 9 feathers. Square. 9 फेदर छ D. Skip 1 turn. Raj Toss 3 Karen, feathers. Label Aniel against another player. Faichauksa. अनि आफै चल्छ भन्नुभयो राज किरणले केही बुझेन अलिक क्लियर गरेर भन्नु होला कस्तो अनि आफै चल्छ भन्न खोज्नु भएको हो Die of absence. D. Skip 1 turn. Cost 3 feathers. Label against another player. ओके एब्सेन्स कार्ड युज गर्न सकिन्छ 3 फेदर 9वटा फेदर छ मसँग सिम्पली आई विल युज दिस कार्ड You use a card absence on Computer Minator. Skip 1 turn. Mine. Throw the die. Throw the die. Throw the die. र कम्प्युटर मिनेटरको चाहिँ अब एउटा टर्न स्किप भयो You throw the die. 4. You advance 4 squares. Slap 2 out of 3. Square number 2. Forest edge. The fresh air of the forest gives you wings. You get 3 feathers. It's Computer Minator's turn. Computer Minator's turn is skipped. It's your turn. र हामी सेकेन्ड ल्यापमा आयौँ अब स्क्वायर नम्बर हामी S. Computer Minator. 4 feathers. Square 10/30. Lap 2 C. 9 feathers. Square 2/30. 2 मा छौँ 2 स्क्वायरमा चाहिँ हामीले फेदर पाएका छौँ C. 9 feathers. 9वटा फेदर भयो Throw the अहिले फेरि die. पनि Mine. Die of the field. Raj Karen, Faichauksa Hodais Throgorapaxi. यस आफै चल्छ डाइस थ्रो गरेपछि आफै चल्छ जति नम्बर आयो त्यहाँ जस्तो 4 आयो भने 4 स्टेप जान्छ 8 आयो भने 8 स्टेप त्यसरी नै जति नम्बर आयो डाइस रोल गरेर त्यति स्टेप चाहिँ अटोमेटिकली चल्छ Mine. Die of the fear. Mine. Throw the die. Small die. Die of the fear. Mine. Throw the die. Mine. You drop a card mine on square forest ओके edge. मैले Throw the माइन die. ड्रप गरेँ माइनको काम भनेको ब्लास्ट गरेर 10 स्क्वायर अथवा 15 स्क्वायर ब्याक पठाउँछ जसले यसमा स्टेप गर्छ हामीले ड्रप गरेको कार्डले पनि हामीलाई कुनै बेला चाहिँ इफेक्ट गर्छ जस्तो माइनको कुरा गरौँ यदि यही स्क्वायर नम्बर 2 मा म आएँ भने यदि यो माइन ब्लास्ट भएको छैन अथवा अपोनेन्ट यो ट्र्यापमा परेको छैन भने अटोमेटिकली यसले मलाई नै अफेक्ट गर्छ र म अराउन्ड 15 स्टेप ब्याक जान्छु Throw the die. You throw the die. 1. You advance 1 squares. Square number 3. Pond front. You are impatient to dive into that so nice water. It's Computer Minator's turn. Computer Minator drops a card tar stain on square in the pond. Computer Minator throws the die. 6. Computer Minator advances 6 squares. Square number 16. Whirlpool. Computer Minator advances 2 squares. Square number 18. Deep water. Skip 2 turns. It's your turn. Die of the. Throw the die. C. 2 feathers. Throw the die. You throw the die. 2. डाइ नै थ्रो गरेँ You advance 2 मसँग squares. Square number 5. You now play with the die 4. फेदर छैन कार्ड युज गर्न सकिँदैन र हामीले जति कार्ड युज गर्यो It's त्यति your फेदर चाहिँ कम हुन्छ Throw the compulsion. Die of the impulse. D. Advance 2 squares. Cost 3 feathers. Throw the C. 3 fed. You throw the die. 3. You advance 3 squares. Square number 8. Shady water. Something seems to be lurking around underneath. You lose 1. Throw the compulsion. It's your turn. S. Computer Minator. 2 feathers. Square 18/30. Lap 2/3. 1 cards in hand. Krantikari. Die of the fear. Small die. Small die. Compulsion. Throw the die. You throw the die. 2. You advance 2 squares. Square number 10. In the pond, a card tar stain dropped by Computer Minator is on this square. Computer Minator steals you 2 feathers. You are completely naked. Cold is taking over your body. Throw the die. It's computer. र मैले जुन फ्रोजनको कुरा गरेको थिएँ अहिले म फ्रोजनमा You are frozen. किनभने मेरो It's टोटल Computer Minator's turn. फेदर C. गयो Frozen 5 feathers. Square 10. फ्रोजन 5 फेदर भयो जब हामी फ्रोजन हुन्छौँ Computer Minator advances 5 zero squares. feather मा Square number पुगेर 24. त्यसपछि चाहिँ अटोमेटिकली सम अमाउन्ट अफ फेदर यो गेमले अटोमेटिकली नै हामीले दिन्छ जस्तो 5 फेदर Throw the मैले die. पाएँ Impulsion. Throw the impulse. D. Advance 2 squares. Cost 3 feathers. Click throw S. Computer Minator. 3 feathers. Square 24/30. Lap impulsion. Die of the small die. Small die. Throw the.
You throw the die 2. You now play with the die 6. You advance 2 squares. Square number 12. On water. It's Computer Minator's turn. Computer Minator drops a card lured water on square off the water. Computer Minator throws the die 4. Computer Minator advances 4 squares. Square number 28. Wooden zone. Draw 2 cards. Computer Minator gets 2 feathers. It's your turn. Impulsion. Throw the die. Throw the die. र कुनै पनि क्वेसन छ भने राख्न सक्नुहुन्छ कमेन्ट बक्समा ताकि मैले एन्सर दिन सकूँ त्यो क्वेसनको। अहिले यो गेम खेल्दै फेरि क्वेसन सोध्नु भयो भने चाहिँ सजिलो हुन्छ। Throw the impulse die of small die. Throw the die. Throw the die. You throw the die 2. You advance 2 squares. Square number 14. Cozy nest. You can't resist taking a sleep in that so comfortable. दुईटा टर्न हाम्रो Computer फेरि Minator स्किप throws भयो। the die 1. Computer Minator advances 1 squares. Square number 29. Puddle of water. Draw 1 card. It's your turn. Your turn is skipped. It's Computer Minator's turn. Computer Minator drops a card investment on square puddle of water. Computer Minator throws the die 1. Computer Minator advances 1 squares. Square number 30. Finish line. Computer Minator gets 1 feathers. It's your turn. Your turn is skipped. It's Computer Minator's turn. Computer Minator throws the die 1. Computer Minator advances 1 squares. Computer Minator begins his final lap. Square number 1. On the line. Computer Minator gets 1 feathers. It's your turn. र कम्प्युटर माइनेटर लास्ट ल्यापमा पुग्यो आफ्नो। यो ल्याप कम्प्लिट गरिसकेपछि चाहिँ यो बटले चाहिँ गेम जित्नेछ। Impulsion. Die of the small die. Impulse. Throw the die of the small die. D. Play with the die 4 during 3 turns. Cost. C. 7 feathers. You use a card small die on computer might die of throw the die. You throw the die 1. You advance 1 squares. Square number 15. On water. It's Computer Minator's turn. Computer Minator uses a card hand switch on crank small die. Computer Minator throws the die 4. Computer Minator flies over square forest edge. Take 1 feathers. Computer Minator gets 1 feathers. Computer Minator advances 4 squares. Square number 5. Diving board. Computer Minator gets 1 feathers. Draw 1 cards. It's your turn. Guided missile. Small die. C. 2 feathers. Throw the die. Small die. D. Play with the die 4 during 3 turns. Cost 5 feathers. Guided D. Go back 10 squares. Cost 12 feathers. Playable against another player. एउटा राम्रो कार्ड त आयो मसँग तर ठ्याक्कै मसँग पुग्ने फेदर चाहिँ भएन। दुईवटा मात्र फेदर छ। SB Bista, Hi am Sorroy Bista. र 10 वटा फेदर अझै पुगेन। ओके सरोज विष्टले हाई भन्नुभएको छ। हेलो सरोज दाइ। Throw the die. You throw the die 2. You advance 2 squares. Square number 17. In the pond. It's Computer Minator's turn. Computer Minator uses a card die of the fear on krantikari. You now play with a die 3 for 4 turns. Computer Minator throws the die 1. Computer Minator advances 1 squares. Square number 6. Pond south. Computer Minator gets 2 feathers. It's your turn. Small throw the die C. 2 feathers. Small die. Guided missile. Small die. र कुनै पनि कार्ड युज गर्न सक्ने स्थितिमा अहिले छैन म। अराउन्ड 2 वटा मात्र फेदर भएकोले। Throw the die. सो डाई नै थ्रो गरौँ। You throw the die 3. You advance 3 squares. Square number 20. Duckling's Nest. A question will be asked for 5 feathers in category arts and creations. Which of these artists have not designed which of र यो क्वेसनको आन्सर दियो Rex भने Whistler. चाहिँ Computer Minator throw the die. Wrong answer. 5 वटा फेदर आउँथ्यो त्यो पनि आएन रङ भयो Computer आन्सर। Minator uses a card impulsion on krantikari. You advance 2 squares. Square number 22. North Pond. Draw 1 card. Throw the helix. Computer Minator advances 2 squares. Square number 8. Shady water. Computer Minator loses 1 feathers. It's your turn. D. Advance 4 squares. Cost 7 feathers. Playable on the throw the helix. Small die. Guided missile. Small helix. Throw the die. C. 2 feathers. Square 22/30. Lap 2/3. 3 cards in hand. Die 3 for 3 turns. Place 2/ throw the die. Throw the die. You throw the die 3. You advance 3 squares. Square number 25. Right bank. Draw 1 card. A card tar stain dropped by Computer Minator is on this square. Challenge. Computer Minator. फेरि पनि मैले सबै फेदर लुज गरे। C. Frozen. 5 feathers. Throw the die. Computer Minator advances 4 squares. Square number 12. On water. It's your turn. You are frozen. It's Computer Minator's turn. SB Bista, Computer Minator Yo throws the record die. K Bada Garako Ho. Computer Minator advances 2 squares. Square number 14. Cozy nest. Skip 2 turns. Computer Minator gets 2 feathers. It's your turn. यो रेकर्ड होइन यो लाइभ स्ट्रिमिङ नै हो। ओबिएसबाट गर्दैछु लाइभ स्ट्रिमिङ चाहिँ मैले। र कुनै पनि क्वेसनहरू सोध्न सक्नुहुन्छ चाहे त्यो टेक्निकल होस् अथवा यो गेम सम्बन्धी नै होस्। कुनै पनि क्वेसनको
क्वेसनको चाहिँ म एन्सर दिने प्रयास गर्नेछु। Throw the challenge. Helix. Challenge. D. Challenge another player. Playable against another player. र च्यालेन्ज गरौँ। यसको लागि चाहिँ कुनै पनि फिदर चाहिने रहेन रहेछ। You use a card challenge on Computer Minator. Throw the die. Krantikari and Computer Minator meet in rock, paper, scissors. Scissors, paper, rock. Paper. Throw the die. पेपर चुज गरेँ मैले, हेरौँ के हुन्छ। Krantikari chose paper. Computer Minator chose rock. The paper wraps the rock. You steal 3 feathers from Computer Minator. C. 8 feathers. Helix. Small die. Guided missile. Guided missile. Small helix. Throw the. You throw the die. 1. You advance 1 squares. Square number 26. Resupply an area. Some supplies. That makes it well. Draw 2 cards. You get 2 feathers. Investment. It's Computer Big die. Throw the die. Big investment. Helix. Small die. C. 10 feathers. Square 20. Guided missile. Small die. Guided missile. You don't have enough feathers to play this card. Small investment. Big die. Investment. Big die. Invest C. 10 D. Advance 5 squares. Gain 7 feathers. Droppable card. Big throw the die. You throw the die 2. You now play with the die 6. You advance 2 squares. Square number 28. Wooden thick die. It's Computer. Throw the thick suicide. Big die. Investment. It's your turn. C. 12 feathers. Square 28/30. ओके 12 फेदर भयो र Guided missile. गाइडेड मिसाइल युज गरौँ, मिसाइल लन्च गरौँ यो बट माथि। You use a card guided missile on Computer Minator. Computer Minator goes back 10 squares. SB Square Vista. number 4. Ahansa. Left hand. Draw 1 card. Small die. ओके 4 स्टेप 10 स्टेप ब्याक गयो यो कार्डको मद्दतले। Small die. Even big suicide. Thick die. Throw the die. Throw the die. You throw the die 6. You fly over square forest edge. Take 1 feathers. You get 1 feathers. You advance 6 squares. This is your final lap. Square number 4. Left hand. Draw 1 card. Small die. Krantikari and Computer Minator meet and throw the die. Hit Computer Minator throws the die 2. Menu throw the die. You throw the die 1. Computer Minator wins. Computer Minator steals you 1 feathers. It's Computer C. Computer Minator throws the die 6. 0 feathers. Computer Minator advances 6 squares. Square number 10. And the throw the small die. Thick die. Suicide. Big die. Investment. Helix. Small die. Helix. Throw the die. Throw the die. Throw the die. You throw the die 4. You advance 4 squares. Square number 8. Shady water. Something seems to be lurking around underneath. You lose 1 feathers. You are completely naked. Cold is taken over your body. Throw the die. It's Computer Minator's turn. Computer Minator throws the die 2. Computer Minator advances 2 squares. Square number 12. On water. It's your turn. You are frozen. It's Computer Minator's turn. Computer Minator throws the die 2. Computer Minator advances 2 squares. Square number 14. Cozy nest. Skip 2 turns. Computer Minator gets 2 feathers. It's your turn. Throw the small die. Thick die. Suicide. D. Go back 16 squares. Gain 12 feathers. Lay thick. Throw the die. You throw the die 1. You advance 1 squares. Square number 9. Read path. Nice place to take a photo of the. Throw the die. Throw the die. It isn't your turn. It's your turn. You throw the die 1. You advance C. 5 feather. It's Computer Minator's turn. Computer Minator's turn is skipped. It's your small die. D. Play with a die 4 during 3 turns. Cost 5 feathers. Playable against another thick die. हेरौँ कुन कार्ड युज गर्न सकिन्छ अपोनेन्ट माथि। Investment. Helix. Small die. Small helix. D. Advance 4 squares. Cost 7 feathers. Playable on yourself or against small die. Small dice. D. Play with a die 4 during 3 turns. Cost. Investment. Big die. D. Play with a die 8 during 3 turns. Cost 5 feathers. Play. ओके बिग डाई रहेको छ। यो कार्ड युज गरेँ भने चाहिँ मैले जब डाइस रोल गर्छु तब 8 नम्बर आउन सक्ने चान्सेस आइरहन्छ। सो यो नै युज गरौँ। You use a card big die on Krantikari. You now play with a die 8 for 3 turns. Suicide. 3 वटा टर्नसम्म चाहिँ हामी डाई 8 टर्न गर्न सक्ने शक्ति लिएर खेल्न सकिन्छ। टर्न हुन्छ कि हुँदैन। You throw the die 8. ओके 8 आयो। You advance 8 squares. Square number 18. Deep water. You suddenly have issues swimming in this shady water. Skip 2 turns. It's Computer Minator's turn. Computer Minator throws the die 4. Computer Minator advances 4 squares. Square number 18. Deep water. Skip 2 turns. Computer Minator and Krantikari meet in dice duel. Fight your opponent by throwing the die. Computer Minator throws the die 3. Throw the. You throw the die 1. C. 0 feathers. Square 18 You are frozen. It's SB Vista. Mobile Mind to Bota comment Gardasent Bait Nana K Garna Halatavai. यो मोबाइलमा चाहिँ के प्रब्लम छ भने हामीले लामो कमेन्ट गर्न दिँदैन युट्युबले। यो के बग आएको अथवा के हो मैले ठ्याक्कै बुझ्न सकिनँ। मैले पनि केही लामो कमेन्ट गर्दा चाहिँ त्यही किसिमको प्रब्लम दिइरहेको छ। लिमिटेड नम्बर अफ क्यारेक्टर मात्र एक्सेप्ट गर्ने अनि
हामीले त्योभन्दा माथि गयो भने चाहिँ सेन्ड बटनै नदिने त्यो किसिमको प्रब्लम दिइरहेको छ। यो तपाईँले मात्र होइन सबैले फेस गरेको प्रब्लम हो। अब सायद युट्युबलाई रिपोर्ट मात्र गर्न सकियो अहिले, किनभने 3-4वटा अपडेट त दिइसक्यो तर पनि फिक्स गरेको छैन, अथवा यो सिस्टम नै ल्याएको हो कि सिस्टम त ल्याएको नहुनुपर्ने यो कमेन्ट सम्बन्धी। You advance 8 squares. Square number 26. Resupply cardboard through. It's computer minator's turn. फेरि एटा Throw the die. Throw the die. It's your turn. जित्ने चान्सेस हाई छ। अब चाहिँ अराउन्ड 4वटा स्क्वायर 5वटा स्क्वायर कम्प्लिट भयो भने हामीले यो गेम जित्छौँ। Throw the cardboard glue. D. Steal 1 cards. Cost 1 feathers. Droppable card. Taste for risk. Small die. Thick die. Suicide. Investment. Helix. Small die. Helix. D. Advance force. Investment. D. Advance 5 square. You thick taste cardboard. Throw the die. You throw the die. 7. You now play with the die 6. Okay, 7, and that means you fly over square 4 steps. Take 1 feathers. You get 1 feathers. You advance 7 squares. You are the winner. The ranking after the race is the following: 1. Krantikari. 2. Computer minator. The table is now open for new. हामीले यो गेम जित्यौँ र अन्य कुनै क्वेसन छ भने सोध्न सक्नुहुन्छ यो गेम सम्बन्धी अथवा अन्य कुनै टेक्निकल क्वेसन। सायद मोबाइलबाट हुनुहुन्छ भने चाहिँ सोध्न मिलेन, किनभने धेरै लामो कमेन्ट गर्न नदिने भयो युट्युबले। सो केही क्वेसनहरू छ भने सोध्न सक्नुहुन्छ, नत्र म यो लाइभ स्ट्रिमलाई अब एन्ड गर्छु। यो गेम सम्बन्धी कुनै क्वेसन छ भने राख्न सक्नुहुन्छ। Let's wait for some minutes. Checked. Not checked. SB Bista, Arukona Polyucher Senthung Sata. Yes, 1 step equals 1 square equals 1 step हो यो गेममा। स्क्वायरको रूपमा लिन्छ, किनभने 30वटा स्क्वायर हुन्छ एउटा ल्याबमा र 1 स्क्वायर इक्वल्स 1 ल्याब हो। अनि एसपी विष्ट दाइले भन्नुभयो अरूको नेपाली अक्षर सेन्ड हुन्छ भनेर। हुनु त पर्ने हो, तर यो कि टकब्याक युज गर्दाखेरि यो सेन्ड बटन नदिने हो कि अथवा के हो त्यो चाहिँ ठ्याक्कै मैले पनि बुझिनँ, किनभने यो प्रब्लम मैले पनि फेस गरिरहेको छु। कुनै पनि सोल्युसन चाहिँ मैले पनि भेटेको छैन। छजना हेर्दै हुनुहुन्छ र लाइक चाहिँ 0 रहेको छ। सिम्पली लाइक गरिदिनु होला भिडियोलाई। कुनै क्वेसन छ भने राख्न सक्नुहुन्छ र यो लाइभ स्ट्रिमिङ मन पर्यो भने इफ यु क्यान डोनेट देन इसेवाबाट डोनेट गर्न सक्नुहुन्छ। इसेवा आइडी डिस्क्रिप्सनमा दिएको छु मैले। 9862038902 रहेको छ र आइएमई पेबाट पनि डोनेट गर्न सक्नुहुन्छ। सेम आइडी रहेको छ 9862038902 बोथ इसेवा र आइएमई पेको लागि। ओके, कमेन्ट गर्नु होला भन्नुभएको छ एसपी दाइले। सिम्पली मैले कमेन्ट गरेँ।
ओके, अब मैले लाइभ स्ट्रिमिङलाई लगभग बन्द नै गरेँ। सायद बुझ्नुभयो होला यो गेम कसरी खेल्न सकिन्छ भनेर। एन्ड्रोइड र iOS युज गरेर हुनुहुन्छ भने अथवा तपाईँहरूसँग कम्प्युटर छैन भने QuentinC.net मा गएर सिम्पली आफ्नो अकाउन्ट बनाएर त्यहाँबाट पनि खेल्न सक्नुहुन्छ। यो लगायत अन्य कुनै गेमहरू QuentinC प्लेरुममा रहेका कुनै गेम जस्तो 1000 माइल्स, फार्कल लगायतका गेमहरू रहेका छन्। त्यो गेमहरू खेल्न सक्नुहुन्छ। सो मैले लाइभ स्ट्रिमिङलाई एन्ड गरेँ। थ्याङ्क्स फर वाचिङ र हामी अर्को लाइभ स्ट्रिमिङमा पनि भेट्नेछौँ। कुनै क्वेसन रहेमा वाट्सएपमा पनि कन्ट्याक्ट गर्न सक्नुहुन्छ मलाई 9862038902 यो नम्बर रहेको छ मेरो वाट्सएपको। र टेलिग्राममा पनि कन्ट्याक्ट गर्न सक्नुहुन्छ, सेम नम्बर रहेको छ 9862038902 र त्यहाँबाट पनि म केही हेल्पहरू गर्ने नै छु।